mida ma arvan, et te olete kuulnud varem. Ja see laul on kirjutatud minu tütrest, kes on praegu 6-aastane. Ja see laul on pealkirja Minu päike. Kui keegi tunneb, et ta oskab seda laulu väga hästi, siis ma luban teid see kaasa laulda. Siit ta tuleb. Tegelikult meil on üks laul veel. Lootsin, et te teisid jääkata.